terzo minuto, poi il pareggio della Lazio realizzato da Lucas Leiva al 16º, il rinvio di Mirante, completo blu per l'estremo difensore del Bologna, completo verde chiaro invece per Grazie. Simo, fermalo. Le 8:30, 20:32. Sono le 20:32, Cesare! Marquito! Dai, Beppe! Che cazzo! Dai, Beppe! Dai, su! Dai, no se fa cusì, no fischiare. Pepe, dai, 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 dai. E dopo 24. Bella!